senziwa yimeko. Ndiyaphinda, senziwa yimeko. Eso ke sisihloko se-album entsha ka-2026 Nto Zabantu, umrhuqi etapile Mfondeni phaya Eastern Cape eMthatha. Mfokathayimile Mfondeni uthi ke uyeza nge-1 kaJuni. I-1 kaJuni ke seyifikile into yale veki zayo. Wena viva ngedatha yakho, uvive imali yakho ye-USB, ube ready nje ulindele ubuhle nobumnandi bealbum. Ngoba lokhu sinethemba ngoba minyaka le ndoda yasoloko isiphathela into emnandi emamelekayo futhi ke ene-message ingoma nganye from track 1 until the end. Siyabona umahluko uyikho laa nto ukuthi umamela utrack 1 ifane notrack 2. Umyalezo into ebalulekileyo, sisinqi into ebalulekileyo. Isinqi sengoma yokuqala singafani nesinqi sengoma yokuqala. Imessage esuka kwingoma yokuqala ingafani nemessage eya kwingoma yesibini. Ifana nokuthi ke ucula ngothando kodwa ufumaniseke uthando olucula ngalo ucula ngento enye. Uthando luyajika-jika uthando. Usenocula ngendlela ezithile ulijika-jike ukuze ebantwini kungabi ngathi abantu banika into eyodwa. So silindile ke kuMkhaya njengoba ke uyakhumbula kuMkhaya uba wayesiphathele i-album emnandi kakhulu kufuneke ke ewuvalile lo mzila lowo ngoba kaloku washiya isikhewu esikhulu kakhulu. Isikhewu esikhulu ke eso sishiyela kwayena. So funeka siphinde savalwa kanguye. Silindile ukuthi ke mhlawumbe uzosiphathela into engakanani na ngoba siyabona abantu bayaviva, abantu bangxamile ngoba lo bayamazi uba lo mfo khohlakela kakhulu engomeni yakhe. So ke ngoku silinde kakhulu ukuthi ke ingaba le izayo izawugqwesa ukudlula le sisuka kuyo na ngoba lokhu leyana I can rate it as the best album kuma-album wakhe wonke ephela wathi ke wabe uyawakhupha ngoba lokhu besikade sincoma le ka-2023 kodwa ke lo mfo ndingamfanisa nenye i-artist yaSamu uthi xa uthe wabe ukhuphile ube ufane nexoku ukuthi hayi i-album edlulileyo engathi ibimnandi akhuphe kunyaka olandelayo uthi hayi imnandi le kune-album edlulileyo. So into emnandi kakhulu ke into enhle leyo ukuthi ke umculo wakho abantu bawureyithe kanjalo, into enhle kakhulu. Ithi loo nto ke leyo qiniseka esandleni, qiniseka epenini yakho. Nto Zabantu silindile Mkhaya, silindile iza Mkhaya, ndikuthembile uba nakulona unyaka awuzuba ligwala, awuzuba lilo nje igwala. Ndiyibonile i-tracklist yakho, hayi Mkhaya, izihloko zakho ndiyazithemba kakhulu. Mna ke ndizithandele nje utrack 16 nangona ke ndingakamvi kancam, ndivile nje amazwibela wawo phaya kuTikTok ukuthi ihamba kanjani laa ngoma. Ndiyithande kakhulu Mkhaya, ndiyilindile Mkhaya, iza nayo Mkhaya. Libele nje isihloko sayo kodwa ke idibenise nomntana ophikwayo emzini. Umyeni ongutata womntana uyofanisa utata wakhe njengatamkhulu. Utamkhulu uthi hayi ayingwalapha lo mntana, unkosikazi uthi ngowakho umntana. So iyafundisa kakhulu, zizinto ke siphila phakathi kwazo naphakathi kwazo ekhayeni, ekuhlaleni jikelele nasemhlabeni nalapha elizweni lethu liphela. Izinto ezo eziye zenze into yoba abantu baphethe besebezilimaza okanye balimaza abo bantu basondelelene nawe. Sithi good luck Mkhaya ke uze nayo. Dangu.